Bahkan ada nang sajampal pirut jurang, paribahasa orang Bahari. Saking gadadanya berduit, tapi tetap berusaha pemurah. Dengan jalan apapun, inya tetap jadi orang pemurah. Kada berduit itu kada menghalangi inya jadi orang pemurah. Makanya kalau kita nih hidup bisa berpura-pura sugih, pura-pura cukup, itu tidak akan menurunkan derajat kita. Banyak orang tuh nang pura-pura berduit, padahal sidin kada tapi berduit kada, tapi modelnya kayaknya cukup, membantu orang nang ini kawa, membantu orang nang into kawa, padahal sidin kan dipapadaakan nih duit, tapi kawa harus membantu orang. Itu hebat benar orang kayak itu. Al-jud fil usrah namanya, bersifat pemurah walaupun ekonomi dalam keadaan sulit. Alhamdulillah, pada malam hari ini di cuaca yang cukup bagus untuk kita sabarataan, alhamdulillah, berapa juta titik air yang jatuh pada saat ini, mudah-mudahan ini jadi penebus dosa-dosa kita. Berapa banyak titik hujan yang jatuh saat ini, mudah-mudahan Allah bentukkan sejumlah titik ini berupa rizki kita yang halal. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, ketika cuaca seperti ini nyamannya besim pudal, tasing kalok kayak hundang, buat dalam salimot, amun ada bini-bini diragap, amun ada laki-laki di pingkutehan, berpegang pada yang satu tah. Ari-ari nang kayak ini nih nyaman benar pang kayak itu tah. Tapi hebatnya bubuhan pian cuaca nang kayak ini buhan pian beramalan. Kenapa amalannya? Hakun mendengari ceramah, hakun umpat basodakoh. Nah maka ini insya Allah pahalanya berlipat-lipat ganda. Al-ajar ala qadrin nasab, pahala itu insya Allah diukur berupa seapa uyuh dan payahnya kita. Mendengari ceramah di cuaca yang bagus itu berpahala, tapi kayaknya lebih lagi pahalanya karena mendengari ceramah di tengah rintik-rintik hujan. Kasihan ada nang basah sudah salawar, jimu sampai takaburit sudah, ada nang bedengkak, kasihan cama-camanya putungan alhamdulillah. Mudahan pahala kita banyak beritaan Nah, ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ujar ulama kita, ujar Sayyiduna Ali ibn Abi Thalib, beliau mengatakan, Inna as'abal a'mali arba'u khisal. Sesungguhnya amalan yang paling berat itu ada 4. Amalan yang paling berat itu ada 4. Berarti bila amalannya berat, otomatis pahalanya ganal juga. Pertama kata beliau, al-afu indal ghadab, memaafkan ketika marah. Rahatan kita sarik kawa memberi maaf tuh ganal benar pahalanya. Kebanyakan orang bila rahatan sarik tuh kada mau pang memberi maaf. Biasanya rahatan sarik ada nama hantam ke orang, ada nama nampeleng, ada nama bahasa sambat kada karuan tampo, ada nama nyumpahi orang, ada nama nimpas orang. Bahkan lagi sarik itu biasanya kita akan meluapkan emosi kita. Tapi saat ada orang ketika marah bisa memberi maaf, maka itu termasuk as'abul a'mal, amalan yang paling berat, maka pahalanya pun paling ganal. Nang kedua, wal judu fil usrah, bersifat pemurah walaupun dalam keadaan sulit. Ekonomi kita sulit tapi tetap berusaha jadi orang pemurah. Itu ganal benar pahalanya Pak Bu. Duit ala kadarnya tapi tetap pemurah. Dan ini banyak diamalkan oleh guru-guru dan para pendahulu kita. Bahari ada seorang tuan guru besar
yang mana beliau terlahir daripada keluarga miskin. Mamanya itu miskin benar, berduit kada tapi ada, tapi lamunnya ada tamu datang ke rumah, pemurahnya beliau tuh luar biasa. Sampai-sampai wani berjual piring di rumah, piring dijual gasan menjamu tamu, saking pemurahnya. Padahal duit kada tapi ada, tapi kawat tetap royal untuk membantu kepada sesama. Nanti lapah digawi nenek, rahatan duit kada tapi ada, tetap nyahon lelang. Duit kada tapi ada, kada dipapadaakan ya orang tuha. Bahkan ada nang sajambal pirut jurang, paribahasa orang bahari. Saking kadadanya berduit, tapi tetap berusaha pemurah. Dengan jalan apapun inya tetap jadi orang pemurah. Kada berduit itu kada menghalangi inya jadi orang pemurah. Makanya kalau kita nih hidup bisa berpura-pura sugih, pura-pura cukup, itu tidak akan menurunkan derajat kita. Banyak orang tuh nang pura-pura berduit, padahal sidin kada tapi berduit kada, tapi modelnya kayaknya cukup, membantu orang nang ini kawa, membantu orang nang itu kawa, padahal sidin kan dipapadaakan duit, tapi kawa harus membantu orang. Itu hebat benar orang kayak itu. Al-jud fil usrah namanya, bersifat pemurah walaupun ekonomi dalam keadaan sulit. Tapi jangan jualah artinya tuh dipapak seakan benar hendak tampil elit tapi ekonomi sulit. Jangan kayak itu. Nah, penampilan elit ekonomi sulit, jangan. Ya nanti maksud di sini tadi al-judu fil usrah, walaupun dalam keadaan susah tapi tetap belajar jadi orang pemurah. Apa nang kawa kita sumbangkan, kita sumbangkan walaupun hanya sedikit. Rasulullah himung melihat apabila kita bisa menyumbang. Yang ketiga, termasuk daripada ashabul a'mal, wal iffatu fil khalwah. Iffah fil khalwah, menjaga diri dalam keadaan sendiri. Orang biasanya mun di tengah orang banyak bunyinya kayak soleh, ibaratnya mun di tengah orang banyak, tapi bila rahatan sorangan kawala tetap mempertahankan kesolehannya. Belum tanto DDJ orang melihat ya, DDJ orang melihat, DDJ orang melihat, akhirnya waninya menentang Allah. Ketika di tengah orang banyak pakaian kayak wali, bakal lakuan pinama wali, padahal sebenarnya lali. Mun di tengah orang, tapi pas sudah sorangan kawala tetap iffah fil khalwah, menjaga diri ketika sorangan. Ini orang kebanyakannya kada lulus. Di tengah orang banyak mempertahankan ketakwaan itu lebih nyaman kayaknya, tapi ketika sendirian itu lebih susah. Amun sawat di tengah orang banyak kada bisa mempertahankan ketakwaan, makinnya sorangan makinnya nah itu berat bener itu. Yang keempat, amalan yang berat itu wa qaulul haqqi liman yakhafuhu aw yarjuh, mengatakan kebenaran kepada orang yang ia takuti ataupun kepada orang yang ia harapkan menerima kebenaran itu. Ketika kita menyampaikan kebenaran, kada berataan orang menerima. Ketika kita menyampaikan papadah, walau papadah itu nang baik, kada berataan orang menerima. Amun kawa kita melakukan papadah kepada orang nang kita nih sebenarnya takut lawaninya, takutan lawaninya, tapi kita tetap memadahi, itu orang hebat. Barat itu amalannya. Jangankan artinya mengatakan kepada orang nang kita takuti, kepada orang nang nyata-nyata cinta lawan kita, kita susah menyampaikan kebenaran loh. Lapah menyampaikan kebenaran. Kalau di hadapan orang-orang sombong makinnya kebenaran itu pasti kada diterimanya. Karena orang sombong itu memiliki sifat batrul haq, menolak kepada kebenaran. Kebenaran kayak apapun kan diterimanya, karena inya bersifat sombong. Makanya bibinian toh, mun bini itu sombong, kayak apa aja laki madahi kada terimanya.
Oh jalake bakar udung muyak jar. Panas tahukah? Jar laki bukan urusan panas dingin, ini urusannya masuk surga atau masuk neraka, berdosa atau berpahala. Usahakin nagor mati kada sakubur juga. Orang sombong kayak itu dipadahi dah kawa. Bila sudah inya bilanya kada mati kada merasa. Dan sudah kena mati hanya atau menyesal jaga kawa aku bebulik leh jaga alam. Jaga arwah jaga gin kada tabulik. Dipadahi laki mantul kada mau masuk. Manjul kan papadah tuh manjul. Itu mun bibinian sombong. Sama laki sombong gitu juga, bini madahi jangan bala laju nunggang sepeda motor. Loko rabah. Jangan bala laju menyetir mobil, loko pinataran jahurang. Hati-hati, keselamatan lebih penting. Uyak ya. Aku menyetir ya. Kam situ. Aku juga hana menyetir. Bung taranjah anak kurang masuk penjara. Pas ditangkap kurang. Han dia nyambi kada luput lah muntong konong pirot nih bu ucap jar. 2 hari pirot juga muntong bini mbahnya. Siapapun nama madahi kita harusnya kita terima karena itu kebenaran. Tapi pada intinya menyampaikan kebenaran itu susah Bapak Ibu sekalian. Mamadahi kebenaran itu lapah. Ada orang nang mau menerima, ada orang nang kada mau menerima. Tapadahi nang mau menerima, alhamdulillah. Tapadahi nang kada mau menerima, malah kita nang disambatinya macam-macam. Makanya 4 amalan ini gawiannya barat, pahalanya pun pasti ganal. Nang pertama tadi memaafkan ketika marah. Nang kedua tetap bersifat pemurah walau ekonomi dalam keadaan sulit. Yang ketiga menjaga diri dalam waktu kesendirian, tetap bersifat menjaga diri, kada bermaksiat di kesendirian. Yang keempat yaitu mengatakan kebenaran kepada orang yang kita takut ataupun kepada orang yang kita harap bisa menerima kebenaran itu. Nah dari 4 perkara tersebut malam hari ini insya Allah nomor 2 kita ta'amalakan. Al-judu fil usrah, pemurah dalam keadaan sulit. Padahal duit tu buaya dipapadaakan tatapai nyahot lilang panitia pangba acaraan. Kada nyahot siapa nang nyahot. Kada disahot masjid kada tuntung-tuntung. Nyano pangartinya kita nih bakungkuon di orang kalua bakungkuon. Batu turukan, gotong royong. Kita nih membangun nang kayak ini nih jakanya sugih duit seorang Tapi mun sugih pulang duit seorang pahalanya ampun sidine. Nang ini ampun kita. Jadi pahalanya ampun kita. Dari kita kembali ke kita. Kita juga untungnya. Nah alhamdulillah tuh walaupun ekonomi kita standar ala kadarnya alhamdulillah. Terima kasih ulun mewakili panitia. Terima kasih pian mau datang. Ada nang manukaryakan wadai, manukaryakan panarang hati, macam-macam manyahotakan lelang. Alhamdulillah, jakanya kebubuhan pian kada datang, siapa namanya hot? Semuanya barakat buhan pian. Nah, alhamdulillah. Nah hujan tambah deras, jadi kita cukupkan sampai di sini saja. Pian nak bulikan hak. Angin sini na ulun sampaikan minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan barokah, mudah-mudahan manfaat. Kita semuanya mudah-mudahan hidup berberkat. Anak cucu solehin solehat. Mencari duit kada lapah, kada berat. Mudahan hasilnya juga banyak. Mudah-mudahan kita selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jama'ana hadza jam'an marhuma wa farraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka as-sihhatan fi taqwa, tula umrin fi husni amal wa rizqan wasi'an la tu'adzibna alaih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal.